pab mus tau cov txiv txiv mus rau xyoo tos, cia li sawv tsees rov hlo los tsw. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, kuv ntsuas hu kuv ib tse 20 leej, ntsuj hlob ntsuj yau ntsuj tub ntsuj ntxhais, hlob ntsuj me ces cia li sawv tsees rov hlo los. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj, los nom tshiab los txwj los nyob, ib tshiab mus tau nom, qab tshiab mus tau haus. Tsis yog, pab thaij phab rau YouTube. Cia li sawv tsees rov hlo los, pom tus khaub lig yees rau kev mus ua lag ua luam, tus khaub lig yees rau kev mus kawm ntaub kawm ntawv lawm los kuv hu koj los mus, tus khaub lig yees rau kev mus ua qoob ua loo, kev mus ua liam ua teb lawm los kuv hu koj los. Cia li sawv tsees rov hlo los mus, tus khaub lig yees rau yam kev yam ncua, muaj tus khaub lig yees rau nruab zoov nruab txhua lawm los kuv hu koj los. Cia li sawv tsees los los rau hauv vam, sawv tsees los hauv tsev. Kuv hu no ces kuv tsuas hu lawm kuv me plig niam mus plig kub plig qoob coj plig loo plig plig kub es, me plig niam plig kub ces sawv daws.